Ça ne s'oublie pas. Ah, oui, oui. Il y avait un chassid de Belz. Chassid de Belz. Tu sais, les cloches. Chassid belge. Tu rigoles, mais il y avait un monsieur ici qui était un Matchouva. Il habitait en Belgique. Une fois. Alors, à chaque fois, il disait je suis un chassid de Belge. Les gens ils croyaient que c'était un chassid de Belz. Mais comme il y a des Belges en Belgique, en plus. Bon. Mais qu'il y avait un chassid de Belz qui était à Londres. Et. Une fois. Hein, encore une fois, il est à Londres. C'est marrant, je parle de Londres. C'est vrai. Plusieurs fois. Peut-être que j'ai une mission de partir à Londres et de ne plus revenir. Oui, c'est possible. De toute façon, je n'ai pas de billet pour... Tant pis pour vous. Mais Mais quelque chose, il y avait un chassid de Belge qui habitait à Londres. Et il y avait un... Il est allé dans la synagogue. Une synagogue Chabad là-bas, à Londres. C'était à Stamford-Hill, je ne sais pas, bon, peu importe. Et il y avait un Fabringen en l'honneur de Yud Aleph Nissan. Et là-bas, il fêtait l'anniversaire du rabbi. Et il y avait, dans cette choule, il y avait plein de... Il y avait toutes sortes de chassidim, mais il y avait aussi des gens qui n'aimaient pas le rabbi. Ils se sont approchés de la table, et ils ont commencé à rigoler. Ils ont dit, c'est quoi cette histoire de fêter un anniversaire? On sait que l'anniversaire, c'est Pharaon. Le Mouledet de Pharaon. Ah, sûrement, le rabbi de Lubavitch, il fête son anniversaire parce qu'il a... C'est les vices qu'il a appris à Paris, quand il était à Paris. L'anniversaire, comme les Français ils font avec le... Ils boivent un petit coup, le bougie, le gâteau. Et lui, il s'est levé, il leur a dit, je vais vous raconter qui c'est le rabbi et qu'est-ce qu'il y avait à Paris. Alors il dit, voilà, j'étais à Paris, pendant la guerre. J'habitais à Paris, et à Paris, avec ma femme, on avait ouvert un restaurant cachère. Là-bas, à Saint-Paul, là où il y avait les Juifs qui habitaient. Le Pletzel. Et il y a un monsieur très bien qui est venu et qui m'a dit est-ce que vous avez un Hercher à votre restaurant? Et vous savez, en temps de guerre, il n'y a aucun rave qui veut donner un Hercher à un restaurant. Donc je cuisine avec ma femme des plats de la maison. Et le monsieur il lui dit est-ce que votre femme a la tête couverte? Quoi? La tête couverte. Alors il a répondu évidemment. Je suis un chassid de Belz, on est religieux, ma femme a la tête couverte. Donc le monsieur il lui dit eh ben si c'est comme ça, je viendrai manger régulièrement chez vous. Et je demande au monsieur, je lui dis comment vous vous appelez? Il me dit ça n'a pas d'importance. Alors il a dit c'est le minimum pour faire des liens d'amitié avec quelqu'un, de connaître son nom. Alors il a dit bon ben je m'appelle Mendel, voilà. Mendel. Ok. Il dit votre nom de famille, vous voulez pas me le dire? Il a dit ça n'a pas d'importance. Bon. Le temps passe. J'arrive après la guerre, ou pendant la guerre. Je me sauve, j'arrive en Amérique. Et en Amérique, ce monsieur en question, le chassid de Belz, il raconte qu'il a été très malade. Il était très malade. Et comme il était très malade, il a dit j'ai été voir quatre rabbinim. Je vais aller voir 4 rabbinim pour leur demander un conseil. Il a été voir le rabbi de Satmar, le rabbi de Tolnay,
un troisième, et le rabbi, et il a dit, je vais aller voir le rabbi de Lubavitch. J'ai entendu qu'il y a un rabbi qui s'appelle Lubavitch, je vais aller le voir. Mais il n'a pas pu aller le voir, mais il a reçu par contre une lettre du secrétariat qui lui dit le médicament qu'on vous a donné, c'est ça qui vous rend malade. C'était le vaccin. C'est ça qui vous rend malade. pas tombé loin. Toute ressemblance avec un événement ne pourrait être n'est pas fortuit. Le rabbi lui dit c'est le médicament qu'on vous donne, qui c'est là, c'est ça qui vous rend malade. Il dit il faut prendre celui-là à la place. Il lui donne le nom du médicament. Il lui donne le Pfizer. Et lui, c'est un grand. Tout ce que je dis, il fait le contraire. Comme j'ai fait la guerre contre le vaccin depuis le début, là, lui fait la guerre pour le vaccin. Comme ça, le premier qui meurt, il aura tort. Il aura tort. Mais Kitso, il dit tiens, si le rabbi de Lubavitch, il tient aussi fermement que le médicament il est faux et je prends l'autre, je vais écouter. Il écoute. Et effectivement, les docteurs après, ils disent, oui, c'est vrai, on s'est trompé, c'est ce médicament qu'il fallait prendre, tout. Comme d'habitude. Alors il lui dit, waouh, c'est grâce au rabbi que je suis guéri. Il raconte tout ça au mitnagdim à table pour l'anniversaire, quoi. Pour dire que à Paris, il a appris la Yirat Shamaim de ce monsieur. Et après, il dit, tiens, je vais aller le rencontrer. Je vais aller le remercier parce qu'il m'a donné un conseil judicieux. Plus que judicieux, qui m'a sauvé la vie. Il rentre en Richidout et le rabbi lui dit maintenant vous connaissez mon nom. Alors il dit si vous croyez, bande d'imbéciles que vous êtes, que c'est à Paris que le rabbi a appris l'anniversaire. Voilà, non. Donc il a dit je suis un chassid de Belz, mais je sais reconnaître qui c'est le rabbi. Donc, Bekitsour, non seulement le rabbi l'a reconnu après 40 ans, je sais pas, 30 ans, 40 ans, et il s'est rappelé de la question qu'il avait avant de... Première question. Faut le faire, hein. C'est fortiche. C'est joli. C'est un ordinateur, c'est même pas... Voilà. Bon, Hachem. C'est même pas si un ordinateur qui peut être... Ah ouais. Il a envoyé une lettre. Qui a dit la lettre quand même. Ce qu'il a dit. L'ordinateur, il peut pas aller. Il avait envoyé direct sans qu'il pose la question. Il peut poser la question. Il lui a répondu. Il y a les retours. Le gars, il lui a envoyé une lettre. Il avait envoyé une lettre. Allez, dire ce qu'il a fait est une... Mais Kitsour, les enfants, il faut être... L'Aïd Kashrut, c'est quelque chose de... Quelque chose qui est rentable. C'est pas une question de spitz, c'est une question de... Ça vaut le coup. On investit pour quelque chose qui marche, qui fonctionne. Il y avait le Rav Baumgarten. Vous avez entendu parler du Rav Baumgarten? C'est le premier chaliard du rabbi en Amérique du Sud, en Argentine, à Buenos Aires. Et lui, il avait l'habitude, 6 mois dans l'année, il tournait beaucoup pour ramasser des élèves et ramasser de l'argent. Alors un jour, il arrive à Londres, encore une fois, et là-bas, il est invité à une Chanoukat Baït. Il voit un Beth Knesset magnifique, et les gens, waouh, kol hakavod. Après, il va en Israël, il est invité dans une kehila. Venez assister à l'inauguration d'un nouveau Beth Midrash. Il voit Beth Midrash somptueux.
Et après, il devait retourner à Buenos Aires. Et il devait passer par le rabbi. Et c'était le Kinous HaShluchim. Et le Rav, le secrétaire, il lui dit, écoute, tu vas rentrer parler au rabbi, il faut que tu écrives une lettre pour dire ce que tu fais, quoi. Et lui, il n'a rien écrit du tout. Il n'avait rien à raconter. Alors, il rentre, le rabbi dit, où est votre lettre? Il dit, j'ai rien, j'ai pas de lettre. Et pourquoi vous n'avez pas de lettre? Il dit, parce que tous les gens qui viennent vous voir, ils ont ouvert un bâtiment, celui-là il a ouvert un autre bâtiment, celui-là il a ouvert une choule, celui-là a ouvert un métamidrash, celui-là a ouvert un mikvé, celui-là a ouvert un gan. Moi j'ai rien. Alors Rabbi, il ouvre le tiroir, il sort une liste. Il dit, c'est quoi cette liste? Vous savez ce que c'est cette liste? C'est tous les élèves que vous avez fait en Argentine, et c'est tous les élèves qui vont ouvrir des yeshivot et des baté midrash à travers toute l'Amérique du Sud. C'est vos élèves. Il dit, le rabbi, j'en ai rien à faire des murs, ce qui compte, c'est les nefashot qu'on ramène. Peu importe la beauté des murs, ce qui compte, c'est combien de nefashot vont se rapprocher et vont être eux-mêmes actifs. Parce que tu as des gens, ils se rapprochent, mais après, ils restent dans leur coin, ils font que ils vivent leur vie, comme on dit. La force, c'est de faire des gens qui deviennent des, comme on dit en halakha, tofeach, almenat latpiach. Tu n'es pas seulement mouillé, mais tu mouilles les autres. Tu rends les gens eux-mêmes des gens actifs qui font du travail de diffusion. De quoi de Ricochet, oui, ricochet, oui. Voilà. Donc, l'Echaim. C'est joli, non? Magnifique. Donc, messieurs, vous devez devenir, on a dit faire tchouva. Ça, c'est le plus facile. Maintenant, deuxième tchouva, d'influencer un autre qui influence un autre, qui influence un autre, jusqu'à ce qu'il y ait une chaîne ininterrompue jusqu'à la venue du Mashiach. Amen. Enfin, on pourrait poser la question de se dire, mais pourquoi c'est la même date? Parce qu'a priori, il aurait pu choisir une autre date pour devenir rabbi. Alors on peut dire, bon, c'est normal, parce que voilà, il y en a un qui part et l'autre il le remplace, donc on prend pile la même date. Ok, c'est une certaine logique, on va dire, humaine. Mais forcément, c'est plus important que ça. Ça veut dire qu'il y a forcément dans ce jour, ou dans ce jour-là, quelque chose qui fait que c'est attaché à un travail que le Rayad, c'est le Rabbi, ils veulent faire. Et comme il a dit Benjamin, le mois de Shvat, c'est la tribu d'Asher, c'est la lettre Sadik. D'ailleurs, le mois d'avant, c'est la lettre Aïn, ça fait Etz, et à Toubi Shvat, c'est la fête des arbres. Donc il y a tout un sujet là-bas. Et on sait que la tribu d'Asher, c'est l'olivier. L'olivier, c'est le shemen. Shemen zaïd, c'est la chassidoute. Et tout ce que le shemen, il a comme qualité de ne pas se mélanger, justement de permettre de briller, de permettre de oindre, toute la grandeur de l'huile d'olive, toutes les qualités qu'elle a, le fait qu'elle s'esconcasser pour arriver à donner de la lumière, le fait que, bon, toutes ces choses à connaître, le fait que c'est un liquide qui monte au-dessus des autres, et donc toutes ces qualités-là, et on sait que la tribu d'Asher, elle avait une bracha particulière, à tel point que les filles d'Asher, elles étaient promues justement à tous ceux qui sont proches du Kadosh. Donc on voit bien que dans tout ça, on pourrait dire qu'on te donne des kélim pour justement que la Elokut, que le Shvat, quoi, que la Elokut, on te dit comment faire. Et ce qui est incroyable, c'est que le Rayad, s'il a tenu la Elokut dans des situations horribles, ça veut dire il a connu toutes les guerres, tous les empires, toutes les horreurs, et le programme c'était meurs pour ce que tu es, meurs pour la Torah, mais c'est le programme. Et pourquoi tu le fais? Parce que tu es intimement persuadé que c'est le Hémet. Et le rabbi, lui, il a eu le même discours, sauf que lui, il a dit, vous n'allez pas mourir. Mais la question, c'est ce que vous allez accepter de vivre.
Donc accepter de comprendre l'importance de la chassidoute, de la Torah, du rôle, de tout ça, mais d'accepter de le vivre. C'est-à-dire de se sentir bien avec ça. Bah, sauf se sentir bien, ça ne va pas se dire est-ce que c'est pas une petite clala d'être juif, c'est pas une petite clala de vouloir être religieux, est-ce que c'est pas une petite clala de vouloir faire du chinour, parce que forcément mes enfants, si je leur demande rien, tout ira bien. Donc est-ce qu'en fin de compte, le programme qu'on me donne, j'ai tellement au fond de moi, comme vous disiez tout à l'heure, est-ce qu'au fond de moi j'ai l'impression que je mise le bon cheval? Est-ce que j'ai vraiment envie au fond de moi de faire des efforts? Est-ce que je pense vraiment que ça, c'est l'huile? C'est-à-dire ça, c'est ce qui va rester. Parce que des fois, quand on fait des efforts et qu'on se rate et qu'il n'y a pas de totsaot de ça, il n'y a rien de pire. C'est sur nos défaites ou les choses qu'on rate qu'on a l'impression qu'on a tout perdu. Or là, la Torah, elle te dit, même quand tu es dans un matzav de graines, c'est pour ça que c'est tout bijvat, parce que tout bijvat, c'est la nature. On voit qu'en réalité, Akadosh Baruch Hu, il dit, j'aurais pu faire un fruit, une seule de personne. Non, j'ai fait des milliers de facettes. Et quand tu vas accepter d'être une pêche, d'être une poire, d'être un ananas, d'avoir un gros noyau, d'avoir une grosse écorce, de ne pas avoir... Chacun de nous, on a une qualité, mais cette qualité, c'est la Rotson d'Hachem. Et avec ces qualités qu'il t'a données, il t'a demandé soit l'ujvat, c'est-à-dire soit quelqu'un qui va aimer son rôle, qui va le prendre à cœur et qui va comprendre que si toi tu prends pas à cœur ce que tu es et ce qu'on t'a donné, ça veut dire qu'au fond tu dis qu'Akadosh Baruch Hu, son ratson, il passe pas par toi. Et que tu veux pas qu'il passe par toi. Ou que tu crois pas. Et donc ça c'est la plus grosse des défaites parce qu'en réalité, Akadosh Baruch Hu il te dit tu m'es utile, je te veux, je t'ai donné des qualités. Et simplement, la première personne qui n'y croit pas, c'est toi. La première personne qui te pense inutile, c'est toi. Alors maintenant, moi je te dis, et la Srasio te dit, et le Rabbi te dit, en fait, sache que ces tzadikim là, et d'ailleurs ça c'est marrant parce que quand on voit les iloulotes importantes du mois de Shvat, on voit énormément de qualités qu'on doit trouver, qu'on doit chercher en nous pour être le propre manique de sa vie. Comme vous dites Rav, ça veut dire accepter que j'existe, accepter que j'ai une shlichut, arrêter de faire l'autruche et te dire bon ben voilà, si tu te rates, ben ta part elle sera pas là. Et donc la salade de fruits sera moins jolie. Donc accepte et commence. Et quand tu regardes, par exemple, il y a évidemment il y a Rabbi Zouche. Rabbi Zouche, une des premières iloulotes, il y a le Rav Kadouri, il y a le Baba Saleh, il y a énormément de choses. Mais quand on voit, quand on essaye de regarder un peu, c'est souvent des gens qui amènent une nekuda très forte et qui te disent voilà, en fin de compte, tu sais, tu viens sur terre peut-être pour planter une graine, pour planter une nekuda, pour travailler une chose. Mais si tu le fais bien et tu le fais avec l'intime conviction que ça c'est le bien, alors c'est sûr qu'à un moment donné, cette graine, Dieu va mettre de l'eau, Dieu va lui mettre le bon éclairage, le bon ombre et tu verras des fruits. Et c'est pour ça que, comme vous disiez Rav, à partir du moment où nous-mêmes, on a l'impression qu'on est tochen dans le vide, on mouline, et qu'au fond on se dit, mais je ne la vois pas la lumière, je ne la vois pas la Totsa. Alors tu dois dire, mais pourquoi dans la nature tu vois toute la Totsa? On s'est bien habitué, on panique pas le soir, on a confiance que le lendemain le soleil y revient. Personne ne se posait la question, comme c'est écrit dans la Gemara, quand tu vois un arbre, tu t'es pas posé la question qui l'a planté. Et tu te poses pas la question, tes enfants, quel arbre ils verront. Tu dis, il y aura toujours quelqu'un qui va planter quelque chose, qui verra, etc. C'est quelque chose qui est... La nature, elle a sa force. Mais le chidouche, c'est que c'est pas la nature qui a sa force. C'est la nature Eloki qui doit avoir sa force. C'est-à-dire de la même manière qu'on est persuadé du fonctionnement de la Teva Elohim, ça veut dire des choses que personne n'irait, comme on dit, voilà, comme il a dit Moshe, il a dit personne ne va se jeter dans le feu, parce que cette nature on la connaît, hein. On la connaît, c'est-à-dire même si tu veux faire le kéké, ça va te faire mal. Donc la nature elle te plie. Le problème c'est que la question c'est que, est-ce que de toute la Torah que j'ai fait, j'ai commencé à la ressentir comme une nature? Ça veut dire qu'au fond, ouais, c'est pas une journée si je suis pas au mikvé, c'est pas une journée si j'ai pas mis les tefilines, c'est pas une journée si j'ai pas pris le temps d'étudier, c'est pas une journée si j'ai pas fait un sourire à un juif, c'est pas une journée, et que c'est chasser, ça va manquer vraiment. Et en fait, c'est un peu ça le mifran, ça veut dire que, après, a priori, on a parlé d'It Kashrut, mais souvent je me pose la question de, comment dire, Apikorsut Chassidi,
et si le rabbi il était là? Cette question que moi j'ai, parce que je ne l'ai pas vu en vrai, etc., etc. Donc j'ai souvent cette petite apicorso, cette petite question pourrie qui me remonte, hein, et s'il était là? Et souvent je me dis, alors évidemment, bon, Hachem, j'ai des gens autour de moi pour m'en mettre droit, mais je me pose cette question, tu vois, et qu'est-ce que ça aurait changé? Et si j'aurais pu lui poser la question, et si, imagine, j'avais un doute ou une peur, bon ben, j'aurais été tellement tranquillisé à l'idée de dire que, allez, je vais donner ma lettre, je vais à New York, et puis, etc., etc. Et puis dans tout ce bilboul que je me fais à moi-même, je me dis, mais attends, mais 2 secondes. Si tu te dis, si au fond tu te dis, si j'avais, ou j'avais, parce que tu le passes au passé, si en fait j'avais ni de cacheroute à métier au rabbi, bon, mais pourquoi j'aurais la question? Moi le premier Shalia Chabad que j'ai rencontré dans ma vie, il avait dans son salon un cadre avec une lettre du rabbi, une réponse, et à côté une lettre fermée de la poste pour dire que le rabbi n'a jamais reçu sa lettre. Non. Donc il a la réponse du rabbi et sa lettre fermée qui n'est jamais arrivée à New York. Dans son salon. La première fois que j'arrive chez lui, il me montre ça et il me dit, tu sais, quand je suis passé le rabbi, il m'a dit, c'était important de m'écrire. Bon, il a souri. Donc c'est bien que tu aies fait l'effort, mais... Et donc, en réalité, c'est exactement ça. Ça veut dire, l'Aïd Kashrut, elle est là. Comme on a parlé tout à l'heure, les réponses, on les a. C'est pas qu'on les a pas. Le rabbi, jamais il aurait laissé un trou vide. La Kdusha, elle n'aime pas le vide. Donc forcément, on a les réponses, on a l'Aïd Kashrut, on sait quoi faire. Simplement, la seule chose, entre guillemets, c'est ce que le rabbi a dit, c'est les enfants voulaient le faire ou pas? Est-ce que nous on veut le faire? C'est tout, c'est la question. C'est pas qu'on va les radesh quelque chose, bah sauf on sait ce qu'on doit faire. Même notre mission, des fois on se met balbel, mais qu'est-ce que je dois faire? Je suis venu pourquoi et tout. C'est des questions pour se gratter le dos. Pour en attendant se dire, bon, parce que je sais pas ce que je dois faire, bah, faisons le minimum et on verra demain. Mais en réalité, on n'a pas ces questions. Qu'est-ce que je dois faire? Bah, comme il dit le rab, bah, déjà Torah mitzvot, prends ce programme-là, tu risques pas de te tromper. Maximum t'en feras un peu trop, bon c'est pas grave, on t'excusera. On n'a pas de questions. Et en fait les sfécotes qu'on a, c'est des sfécotes d'émouna de se dire, est-ce que c'est vrai? Est-ce que je mise sur le bon cheval? Et ça, quand tu te regardes dans un miroir, tu te dis, mais jamais de la vie j'ai cette question. Qui sait qui a un doute que ce qu'il a de bon dans sa vie c'est Dieu? Personne. Même le plus fou des fous. Même le plus anti-mitzvot. Un juif, à un moment donné, il sait d'où viennent les choses, il sait. Et un chassid encore plus, il sait qu'il doit tout au rabbi. Ça a été le derrière, ça a été le Moshe, et il a été clair de ce qu'il faut faire. Et tout est placé, ça veut dire tout est là. La seule chose, c'est qu'à un moment donné, on doit se dire, en fait, j'y participe. Et se prendre, comme il dit, le Teshuvah, vous avez dû faire Teshuvah, la première partie d'Avkadra Bizouche, c'est Tamim Tiyeh, c'est quoi? C'est Retsini. Prends-toi au sérieux. Prends-toi au sérieux. Et même si toi, tu n'y crois pas vraiment et tu dis, Mazé Méchané, que j'ai réussi à mettre les tefs, Mazé Méchané, que voilà, hier, je suis rentré d'un chiour, j'ai commencé à prendre mon téléphone, j'ai failli lancer un match de boxe ou de foot, comme je m'endors tout le temps, et j'ai dit, oh non, je viens de finir un chiour, c'était bien. Allez, mets une vidéo de Torah. Je me suis endormi de la même manière. Mais d'un autre côté, ce petit jeu-là, c'est de se dire, mais sois vrai avec toi-même, sois sérieux. Sois sérieux dans le sens où c'est un choix de chaque seconde. C'est un choix de chaque seconde. Est-ce que c'est Dieu et tu le sais? Et donc tu es avec lui, ou est-ce que tu t'imagines et tu as des dimionotes, des fantasmes, de croire qu'il y a quelque chose d'autre qui existe? Et au fond, non, on le sait. C'est ça qui est dingue, c'est qu'en fait on le fait. Et donc le rouarche tout qu'on en parlait tout à l'heure, c'est de se dire, mais je suis fou de croire que j'oublie cette chose-là. Je suis fou de croire que l'huile, elle va rester en bas. Non, elle va remonter. Je suis fou de croire que si on met pas une allumette, je réchauffe un tout petit peu, ça va pas prendre le feu. C'est une évidence, c'est une teva. Un juif qui fait Torah, un juif qui s'attache à Dieu, un juif qui kiffe 5 minutes sa tefila, un juif qui fait une mitzvah ou n'importe quoi de bon, comme il dit le Rav, c'est noté. Alors après, il peut faire croire qu'il pense à autre chose, qu'il Roser Biché est là, mais bah, sauf ça reste. Ça, c'est comme lui, c'est comme la tâche d'huile, elle part pas. C'est-à-dire, ça reste. Et quand tu te motives, en fait, c'est ça que on rigolait ensemble, on se disait, c'est marrant de voir le Yom Yom de Yudjvat.
c'est quand même pas pour rien, ça. Yom Yom, il est Yujvat. Tu regardes, c'est l'histoire de il vaut mieux manger pour prier que prier pour manger. Et un juif, il doit être fort et joyeux. Tu dis quoi? C'est tellement une aura. C'est pour Yujvat, je sais pas, parle-moi d'un Olamod, d'un Tzilut, quoi. C'est ce que tu veux dire. Bah oui, parce que si t'es lourd pour la Elokut, et si ce qui te fait kiffer, c'est Adam Rout avant de pouvoir lire un livre, alors sois honnête avec toi-même, prends ton Adam Rout, mais après sois souriant. Après kiffe ta Torah, comme il disait le Rav. Après, mets une bonne ambiance à table. C'est apprends à te connaître, c'est ce qui te rend joyeux. Fais en sorte de savoir les choses qui fait que quand t'es dans la chose, t'es présent. Et t'es pas un mort, t'es pas un mort vivant, t'es pas un fantôme. Connais ces choses-là, et après au moins mets-les au service d'Hachem. T'es souriant, souris aux gens, t'as une belle parole, parle des livrets Torah, t'es refif, débloque des trucs pour la Torah, et ainsi de suite. Donc en fait, prends tes qualités, prends le fruit que tu es, et il y a la plante. Parce qu'Hachem, il attend que ça. Et c'est ce qu'a dit le Rav, c'est-à-dire qu'en gros, c'est cette petite nékouda de vie où on s'investit, qu'Akadosh Baruch Hu, il attend et qu'il apprécie tellement, au point de retarder la Géoula. Au point de retarder le ratson profond. Tout ça, pourquoi? Pour que nous, on le ressente. C'est-à-dire qu'il est prêt à attendre la Nekuda sophite que Hachem, il veut vraiment. C'est-à-dire, dire Rabba Tartonim, il a fait tout ça pour ça, mais il est prêt à l'attendre, à le mettre de côté. C'est énorme, pourquoi? Pour que toi, pour chacun de nous, à une minute, on ait cette conscience. C'est tellement important pour nous, pour lui, que nous, on ait un petit peu de rétinote, un petit peu de conscience. Et donc, si on se rend compte de ça, Bémet, on peut être joyeux. Parce qu'à chaque fois que dans notre journée, on va être un tout petit peu réveillé, en réalité, ça, c'est ce qui reste. Ça, c'est la vie. Ça, c'est ce qui ouvre le Mashiach. Ça, c'est ce qui fait avancer le Shmimlik. Donc voilà, Bezrat Hashem, je me dis que voilà, tous, on doit être bien content de notre sort. Ne pas être mébalbel, ne pas se mébalbel avec tout ce qui, soi-disant, nous empêche d'eux. Et se dire que oui, on en fait des choses, on en fait encore. Et que si les gens, c'est comme quand tu vois quelqu'un qui joue au foot et qui s'éclate, t'as beau ne détester ce sport, t'as envie d'en monter sur le terrain. Tu vois un mec qui s'éclate quand il mange, qui est heureux, qui est machin, t'as beau ne pas avoir appétit, tu te mets à côté de truc. Donc si, mange. Voilà, donc l'envie, quand tu vois quelqu'un qui a envie et qui kiffe, ben, ça rapproche. Et donc tu fais ton travail. Parce que si ton fils, il te voit kiffer un limoud, revenir de la yeshiva avec le sourire, revenir d'un Farmringen avec le ventre plein et il voit que tu as avancé, il va se dire mais c'est quoi ce truc-là? Et il n'aura pas besoin de vivre dans les 10 mionotes qui de toute façon vont s'effondrer. Donc voilà, Bezrat Hashem, qu'on arrive à transmettre les bonnes choses. Ouvrir la mer Rouge à notre époque, et notamment, c'est en fait le problème qui se pose chez chacun d'entre nous, souvent. Une fois qu'on est sorti d'Égypte, on a compris on a compris c'était quoi le chemin. Des fois, on se trouve bloqué devant une mer, et derrière les Égyptiens, autrement derrière mon passé, qui me rattrape. Comment je fais là? Qu'est-ce que je dois faire? Donc on a quatre formes de pensée, quatre kitotes qui se sont formés, 4 classes. Les premiers, ils ont dit on se jette à l'eau. Les deuxièmes, ils ont dit on retourne en Égypte. Le troisième, il dit non, on va se battre, on prend les armes, on se bat. Allez, on se bat. Le quatrième, il dit non, on y croit, on a la Emouna, on va prier à Kadosh Baruch Hu, il va nous sauver. Et tous, ils ont eu faux. Pourtant, il y a eu des belles idées dans cette histoire. 4 kitotes qui ont de belles idées. Ceux qui jettent à l'eau, le rabbi explique, ne croyez pas que c'est qu'ils voulaient se suicider. C'est pas ça. Se jeter à l'eau, ça veut dire des fois fuir dans le Olam HaTorah, de rentrer dans le Yam Shel Torah, Yam Shel Tfila, dans une mer de Torah, une mer de prières, de bonnes actions. Pourquoi? Pour fuir en vérité son véritable engagement. Pour éviter son affrontement, son vrai combat, sa vraie shlichut. Alors à lui on dit, t'as faux là. Et c'est pour ça que c'est le dernier. C'est le plus bas. Parce que tu fuis. Tu ne t'assumes pas. Tu fuis en soi-disant vers la Torah et les mitzvot, mais en vérité, tu es en pleine fuite. Deuxième kita, la deuxième kita, elle te dit quoi? Non, on retourne en Égypte. Alors ne croyez pas qu'ils étaient Béhéouch. Pas du tout. Il dit, bon d'accord, c'est vrai, on est dans ce Olam Hazé, il faut affronter le monde, il faut raffiner le monde, on le fait. On rentre en Égypte, on va élever la matière, on va faire Avodat Hashem et compagnie, mais le problème c'est qu'ils le font à la forme de l'Égypte, c'est-à-dire Avodat Perer. Ils le font avec comment dirais-je, sans simra, sans joie, avec obligation. On n'a pas le choix.
Un mal à saute. C'est macheyesh. C'est ce qu'il y a. J'ai pas le choix. De toute façon, il n'y a pas mieux ailleurs. D'accord? Alors tu dis ça aussi, c'est mieux que la première, mais c'est pas encore bon parce que le bonhomme il le fait sans chayout. Il est que dans un ilan de Kabbalatol. Alors que Kabbalatol en vérité c'est que le premier niveau de la Vodat Hashem. Après il faut passer dans le Prinat Ta'anoug. Il faut avoir du plaisir dans Torah Mitzvot. Et c'est justement ce plaisir-là qui va contrebalancer les plaisirs d'avant, qui fera que ça ne se poursuit pas justement. Et la troisième Kita, elle te dit quoi? Elle te dit non, vous savez quoi? On va faire la guerre, il faut se révolter, il faut pas se laisser faire. C'est beau, c'est courageux, c'est audacieux, c'est bien, c'est positif, c'est plein de chayout. Mais c'est pas ça non plus, on t'a rien demandé. Est-ce que c'est ce que le bon Dieu t'a demandé de faire la guerre? Il t'a demandé de lever les armes? Non plus, donc c'est pas la bonne chose. Quatrième Kita, quatrième groupe, il te dit quoi? On s'en remet à Dieu, on va prier. On a totalement confiance en Dieu, c'est beau, c'est magnifique. C'est-à-dire que je n'interviens pas dans les projets divins, je laisse le bon Dieu faire. Ça aussi c'est faux. Quoi, tu dois agir, tu ne dois pas rester les bras croisés à attendre que ça se passe. Tu dois participer toi aussi. Et en fait, les 4 Kittot, elles ont tous faux. Pourquoi? Parce qu'elles ont finalement fait une déduction d'après leur intellect. Elles sont arrivées à un résultat qui est le fruit d'une déduction intellectuelle négative finalement, qui n'est pas... Pourquoi elle est négative? Parce qu'ils ne se sont pas retournés vers le Moshe Rabbeinu de la génération. Ils ont demandé, mais qu'est-ce qu'il veut Dieu de nous? Qu'est-ce qu'il attend de nous? Et Dieu leur a dit, il leur a répondu en un pasouk, Hashem ilachem lachem, vatem tacharishu. Tu leur diras, vaïsaou, qu'ils avancent. Ça veut dire quoi? En cela, il a répondu à tout le monde. Ceux qui disent qu'il faut se jeter à l'eau, on t'a rien demandé, on t'a pas demandé de fuir. On t'a demandé d'avancer, vaïsaou. Avance vers quoi? Tu es sorti d'Égypte pour aller vers Matan Torah. Aujourd'hui, à notre époque, tu es sorti. C'est pour ça qu'il y a marqué comme les jours de ta sortie d'Égypte. Parce qu'en fait, on n'a pas encore fini de sortie d'Égypte. C'est pour ça que c'est au pluriel. On continue toujours, maintenant, aujourd'hui, à Shacharit, à Mincha ou Arvit, à sortir d'Égypte. Mais où on va alors? C'est quoi l'objectif maintenant? Vaïsaou, avance vers Matan Torah. Matan Torah aujourd'hui, c'est Torah Chadasha Miti Tetse. Une nouvelle Torah nous aura donné. C'est pas que la Torah aura changé, ce sera la même Torah, mais on va voir la Torah dans un angle nouveau, dans une profondeur nouvelle. Et donc maintenant, en fait, le travail, c'est quoi? C'est de se préparer à cette Géoula, à cette délivrance, à l'avenue Mashiach. Et c'est ça, Vaïsaou. Après, à ceux qui voulaient retourner en Égypte, on les dit non, pas ma pitom. Tu retournes pas, il faut avancer de l'avant, il ne faut pas retourner en arrière. Ça veut dire quoi avancer? Sois dynamique, ne sois pas dans le subissement. Je ne suis pas en train de subir un événement, je suis en train d'agir, d'être mashpia, vaïsaou, tu avances, tu es positif, tu avances dans une direction, tu vas de l'avant. C'est comme dirait le Rabbi Marash, les khatrila arrivèrent. Fonce, sois un fonceur. Et ceux qui disent qu'il faut se battre, alors Moshe Rabbeinu leur a dit, Hashem ilachem lachem, Dieu va se battre pour vous. Laissez la guerre, laissez les complotistes de côté, laissez tout ça, c'est pour le bon Dieu tout ça. Nous, notre travail, c'est pas de se faire la guerre et de ne pas faire la guerre. Notre travail, c'est de diffuser Torah Chassidut. Aujourd'hui, la préparation pour l'avenue Mashiach, c'est quoi? C'est la diffusion de Torah Chassidut. C'est le message du Baal Shem Tov. Que tes sources se diffusent vers l'extérieur. Les Bnei Israël sont sortis pour 2 mérites. Grâce au Dan Mila et Dan Korban Pessah. D'accord? Ce sont les 2 mérites qui leur ont permis de sortir d'Égypte. Et le Rabbi l'explique, c'est quoi Dan Mila? C'est l'étude de la Chassidut sur soi-même, intégrée, intériorisée. Et Dam Pessah, c'est vers le monde, diffusé, Afatzata Mainot. C'est ça les 2 damim d'aujourd'hui, de notre époque. Dam, et pourquoi le Dam? Parce que Dam, ça veut dire la vitalité, la chayut, la simcha. Donc tu dois faire ça, Betor Simcha, avec motivation. Et pour ceux qui voulaient s'en remettre qu'à Dieu et dire non, laissez le bon Dieu faire, nous on a confiance en lui. Bitochon, on est plein de confiance. Et Dieu, le bon Dieu leur dit arrêtez de prier. Vatam, tacherishu, taisez-vous, avancez. C'est pas le moment. Maintenant il faut avancer, il faut agir. Aïkar, comme dit le Rabbi, c'est. D'accord? C'est l'action principale. C'est à nous. On doit être dans l'action, dans la diffusion de Torah Chassidut. Et ainsi, donc, quand on arrive à ce résultat-là, Vaïsaou, donc maintenant on va se jeter à l'eau, mais pas pour la même idée, pas pour fuir,
pour avancer. Et là, la mer va s'ouvrir. C'est-à-dire qu'on va avoir droit, grâce à ça, et c'est ça le principe de Yujva, de dévoiler les forces internes de chacun d'entre nous. Les forces pnimites va se dévoiler grâce à ce Misirut Nefesh, d'avancer. Va se dévoiler les forces profondes qui vont faire en sorte que le passé ne me rattrape plus. C'est fini. On va en finir avec l'Égypte. Pourquoi? Parce que je rentre dans une autre dimension. Celle de où les mondes cachés vont se dévoiler. La Kriyat tout, ça veut dire ce qui est caché se dévoile. Et ils vont marcher dans la mer à pied sec. Ça veut dire, et le pied sec, ça veut dire, ça va être un dévoilement. C'est la manière de dévoiler les kochot, les forces profondes qu'il y a en chacun d'entre nous, et d'arriver à ce lien de Matan Torah, c'est-à-dire un lien de Géoula. Et c'est ça le travail du Rabbi Rayatz, qui a été continué, qui a été, comment dirais-je, complété par le Rabbi, c'est-à-dire d'arriver à Vaïsaou, avancer. Ne restez pas sur le passé, ne restez pas sur place, avancez. On ne vous demande pas de rien faire, on ne vous demande pas de faire la bagarre, on vous demande simplement d'avancer, diffuser Torah Chassidut à l'intérieur de soi-même et à l'extérieur. Et c'est comme ça qu'on arrivera à la Géoula Amitid Hashema. Avec joie, avec chayout, de mettre de la vitalité, d'accord, dans cette diffusion, dans cet éclairement du monde, et de faire que le monde entier brille de la Torah Chassidut, à tel point que Bezrat Hashem, que se dévoile justement Mashiach, et que Israël, Jérusalem s'étendra à tout Israël, et Israël s'étendra au monde entier. Bezrat Hashem et Karov Mamash. Bon, maintenant que Mordechai Balouka est arrivé, on peut commencer le format guide. Ah bah il est temps, hein. Je parle en hébreu ou en français là? Alsacien. Mais il est là, il est là, Ayoun, on peut pas faire autrement. Non, il y a toi. Il va pas faire vite. Je commence en hébreu puisqu'il y a des autochtones. Et puis on n'est pas en Martinique, hein. Bah ouais. לחיים, לחיים, לחיים. זה כולם מבינים. אנחנו מתכנסים בגלל שתי סיבות. סיבה הראשונה, י' שבט זה היה ההסתלקות של הרייץ, רבי יוסף יצחק, רבי השישי של שלשלת חב"ד, ובאותו רגע, מאותה דקה, נכון? הרבי לקח על עצמו את הנשיאות. יש כאלה שאומרים זה מתחיל בי"א. בגלל זה אנחנו עושים כמו הרבה, עושים את ההתוועדות מוצאי י' אור לי"א, לפי הנהגתו של הרבי. אז בגלל זה יש שתי סיבות לא להגיד תחנון. סיבה ראשונה, להגיד תחנון, שתי סיבות להגיד. סיבה ראשונה, שחוץ מרשב"י אומרים תחנון להילולה של צדיק, חוץ מרשב"י שביקש. וסיבה שנייה, הרבי מקבל על עצמו את הנשיאות, אנחנו מקבלים את ההתקשרות אליו, אז זו סיבה כפולה להגיד תחנון, מכיוון שהרבי מבקש לעבוד, לא ליהנות. אנחנו לא חסידי פולין שיושבים איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו, אלא אנחנו עושים לפי, כל אחד לפי השליחות שלו, אז אין סיבה לא להגיד תחנון, או הפוך, אתה צריך להגיד תחנות, מכיוון שאתה צריך להיות נקי כדי להתחיל את השליחות. ומהסיבה הראשונה שהיה י' שבט, ההילולה של הרבי רייץ, אז נתחיל בדבר תורה של הרבי רייץ, ככה נוהגים. מה זה הדבר תורה של הרבי רייץ? פתחתי
במקרה ככה, בלי לעשות חשבונות, לא, זה לא במקרה. פתחתי לפי התאריך, ראיתי שיחת קודש של הרייץ בתש"ב, 1942 באמריקה, באמצע השואה, תש"ב, זה היה שנה מאוד קשה, ושמה הרבים מביא בשלח, פרשת בשלח, הוא מדבר על המהר"ל מפראג, ואומר שהמהר"ל מפראג היה מגאונות אוניברסלית, הוא היה בקיא בכל תחומי האנושות, גם כן מתמטיקה, ועובדה שאחד מהתלמידים שלו קראו לו גנץ, לא גנץ שלנו, גנץ האסטרונום מוכר, גנץ, זה היה תלמיד שלו, הוא למד גם כן אסטרולוגיה אצלו, אסטרונומיה אצלו, אז הוא היה בקיא גם כן במוזיקה, בהרבה תחומים, היה גאון עולם. אומר הרייץ שהרמה נשק את היד שלו, נכון? והיה בהתפעלות עצומה, שהוא הכיר את הרמה, המחשל והמהר"ל חיו באותה תקופה בעיר פראג, כולם, זה היה בפואנטור. והוא הרמה אמר שהוא כמעט התעלף בגלל הקדושה של המהר"ל מפראג שהוא נשק את היד שלו. ואז הרייץ אומר שבשלח המהר"ל מפראג היה אוסף את כל היהודים של פראג, כל הילדים של החדרים של פראג, והיה מברך אותם, והיה מספר בקריאת ים סוף, כשהקדוש ברוך הוא פתח בקע את הים, היו ציפורים, והציפורים, נכון, התחילו להסתובב ליד הים, ליד היבשה, בפנים בים, ליד החומות של ים, והילדים זרקו עליהם קוסמת, זהו, זה קוסמת, סרזן, שוורצה קשה, שברכתו אדמה, לא כמו קוסמין, שזה אחד מחמשת מיני דגן, שברכתו בורא מיני מדינות. וזרקו קוסמת לציפורים, ואומר מזה שבשבת בשלח, וזה מובא ביום יום, בשביעי של בשלח, מובא ביום יום שיש מנהג לאכול קוסמת בשבת, שבת שירה. אני זוכר פה בנימין ומיכאל, הייתי מביא להם קוסמת והיו מזלזלים, אמרו אנחנו לא ציפורים, אנחנו לא אוהבים את זה, אבל צריך אם אפשר להכין את זה בבית, זה לא עולה הרבה כסף וזה מבושל מהר. ומזה, והמהר"ל מפראג היה מקפיד כמובן בזמן הזה, בעת ההיא, לא היה שפע באירופה, זה היה, הכל היה יקר, אפילו קוסמת זה היה דליקטס, ולכן האנשים היו מרוצים, כמו הרוסים היום, ברוסיה אתה מביא להם קוסמת, הם אומרים שחיינו, בשבילנו זה, נכון? זה מחלנו. אנחנו מפונקים, אבל שם ברוסיה, נכון? הביאו אנשים על הירח, נכון? עם גגרין, יורי גגרין, אבל הם לא מסוגלים לתת אוכל לאוכלוסייה שלהם, זו מדינה מקוללת, יש להם כללה, יש להם נפט, יש להם זהב, יש להם הכל, ואנשים חיים במצב רע, גרוע.
ואז הרבי ריאס הוא מביא מזה שצריך מאוד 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 להקפיד על המנהגים, כל מיני מנהגים. למה? שהמנהגים זה מה שהילדים זוכים. הילדים לא זוכים את המצוות דאורייתא, מצוות דרבנן, הם זוכים את המנהג. נכון? כשאתה נותן מעות חנוכה או מעות פורים לילד, הוא זוכר טוב פורים. יותר מהמגילה, יותר משלוח מנות, וגם כן בפסח, נכון? בפסח, מה זוכר הילד? נכון? מסביב לסדר, הוא זוכר המנהגים. הוא לא זוכר את הכזית דאורייתא, מצה, הוא זוכר את המנהגים. אני יודע שהילדים שלי עד עכשיו זוכים כשהייתי קונה עופות בשוק והייתי מביא את העופות ב5 בבוקר והייתי עושה להם כפרות, הייתי מעיר אותם ב5 בבוקר, זה חליפתי ואתה עושים זה זוכים יותר מיום כיפור. מה זה יום כיפור? אתה מרגיש מה זה משהו ביום כיפור, שאתה לא אוכל, אתה לא שותה, אתה יושב עם... זה הילד לא זוכר, אבל הוא זוכר שהיו כפרות, וגם כן האוכל. מה מזכיר לבן אדם את היהדות שלו? האוכל. הוא זוכר, הסבתא שלי הייתה עושה... ואז הרייץ אומר שצריך מאוד להקפיד להכניס מנהגים בחיי המשפחה כדי שהילדים יחצו להמשיך את המסורת של ההורים, בזכות המנהגים, לא בזכות דבר אחר, נכון? בגלל זה בחב"ד צריך להקפיד שיהיה פסח שמח, לא פסח מהדרין, נכון? אתה תיזהר, אל תאכל כמו סוס עם המצה לא, תעזוב את הדברים האלה, זה חבל, הילד ישכח את כל זה, הוא לא ירצה פסח. ילד רוצה פסח בגלל ההיבה שיש במשפחה, הוא לא זוכר פסח בגלל החומרות של אבא, נכון? הוא זוכר שהאווירה של פסח מוצאים את הכלים, נכון, עושים חג, מכל דבר חגיגה, וכשאתה מכניס את הכלים אחרי סעודת משיח, אתה בוכה, אתה אומר, איי, פסח נגמר. צריך ללכת לאנג'ל לקנות חמץ, איי, לא מעניין אותי. אם בן אדם רוצה ממהר לצאת מפסח, להיכנס לחול, סימן שאתה לא הצלחת בחינוך שלך. אם הילדים רוצים חמץ, נכון? או קטניות בפסח, סימן שאתה לא דופק יפה את היהדות שלך, זה, נכון? וזה מה שהרייס אומר, המנהגים, זה מה שנותן את האווירה של הילדים, של החינוך, ואז אז מובטח. אני מכיר מישהו שהוא היה צריך להתחתן עם גויה. הוא היה מאוד מתלהב. ולמה הוא לא התחתן עם הגויה? הוא אמר, אני לא רוצה להפסיד את החגים היהודיים. מה, הגויה שלי תעשה את הצוקי בפסח? או גפלטע פיש, עדיין שלא. אז בגלל המנהגים הוא אמר, אני לא מתחתן עם גויה. אני רוצה יהודייה שתמשיך את המסורת. ולכן אתם צריכים להקפיד מאוד שבבית שלכם יהיה מנהגים, יהיה אווירה, שהילד יגיד, זה חייב להיות מנהגים, לא לזלזל בזה, לא לחשוב שהפנימיות נכון? צריך ניגונים וצריך מנהגים כדי שהילדים
ירצו להמשיך את הדרך שלנו. לחיים, לחיים, לחיים. Donc j'avais raison. C'était pas ma pizza du Rodelaï. Qu'est-ce que tu me racontes, gefilte fish? Comme si vous mangez du gefilte fish en Alsace, espèce de menteur. Il mangeait pas le gefilte fish en Alsace. Non, fish, normal. אתם רוצים לדעת מה זה חסיד? יש סיפור לא ידוע של החסיד שהכרתי אותו, היה רב בקרוניץ, הרב מנטליק, ראש ישיבה של 770 שמה, קראו לו הרב מנטליק. רואים אותו על התמונות, יש לו משקפיים ככה קטנות והוא מוזג את היין אצל הרבי. רואים אותו בהסחתי ובצילומים. קראו לו הרב מנטליק, הוא היה מרדכי מנטליק, הוא היה ממש בן אדם עדין ותלמיד חכם והוא דוגמה של חסיד. הוא ברח במלחמה, ברח מאירופה והגיע ללונדון. וביקש מהרייץ ברכה כדי להגיע לאמריקה, כדי לברוח מהגרמנים. אני לא יודע למה הוא לא נשאר בלונדון, שבלונדון לא היו גרמנים. אבל על כל פנים רצה להגיע לאמריקה, והוא שאל את הרייץ. הרייץ אמר לו שהיה לפעמים אונייה לפני כל 3 חודשים, כל 4 חודשים שהם היו מנסים לעבור את זה. כן, לא לקבל הפצצות של הגרמנים. שלונדון, הפציצו את לונדון במשך כל המלחמה. צ'רצ'יל אמר להם, אתם צריכים להיות חזקים. הרייץ אמר לו, יש לי תנאי אחד. אני נותן לך ברכה בתנאי אחד, בבית הכנסת שאתה תהיה בשבת, אתה תגיד דבר תורה. חסידות, פלפול, גמרא, מה שתרצה דבר תורה, כל שבת שאתה תהיה בבית הכנסת בלונדון, תגיד דבר תורה. כל שבת. אז הרב מנטליק מסכים, ופתאום מודיעים שיש אונייה שצריכה להפליג בכיוון ניו יורק, בכיוון אמריקה, אבל ההפלגה זה בשבת. אז הוא היה תלמיד חכם והתייעץ עם רבנים שם בלונדון. אמרו לו, זה פיקוח נפש, מותר להפליג. אז הוא בודק את השעות, הוא רואה שהשעות לא מתאימות. הוא אומר, יש לי דרשה בית הכנסת, לפי הרייץ, אני לא יכול להימלט. כולם אומרים לו, סליחה, אתה משוגע. אם אתה לא עכשיו נוסע באונייה הזאת, אולי זה יהיה עוד שנה, לך תדע, אתה תצטער להישאר בלונדון. הוא אמר לא. הרב הרייץ אמר לי, לעשות דרשה בשבת, זה לא מתאים עם השעות של הנסיעה, של ההפלגה, אני לא רוצה. אמרו, אתה משוגע, אתה בן אדם לא נורמלי. הוא אמר, לא רוצה לדעת. אם הרייץ אמר לי לעשות דרשה, אני נשאר לדרשה. והוא היה צעיר. אוקיי, שבת מגיעה, הוא נכנס לבית הכנסת, שמה,
ומתפלל ודורש. ואומרים לו, מה אתה עושה פה? אתה לא... היית עם האונייה? אומר, לא. הרייץ אמר, אני נשאר. אמרו, הוא לא בן אדם שפוי, הוא לא שפוי. מה התברר? שהאונייה הזאת הייתה מלאה. והגרמנים הפציצו אותה, והאונייה טבעה בים, באוקיינוס, אטלנטי, וכולם מתו. כולם נספו באונייה, ואחר כך הוא חיכה עוד 3 חודשים, היה לו אונייה והוא הגיע לאמריקה, והפך להיות ראש ישיבה שם, ואני הכרתי אותו, אני אכלתי אצלו, הרב מנטליק. והוא, מזה רואים, כשהרבי נותן לך ציווי, אל תעשה חוכמות. אל תחשוב שזה לרעתך וזה שאתה תמות במסירות נפש. הפוך, אתה תקבל הצלה. וזה מה שקורה ב3 שנים שעברו, נכון? יש הרבה שלוחים שעזבו את השליחות שלהם בגלל הקורונה, גמטריה שטן. קורונה זה גמטריה שטן. אז עזבו את השליחות שלהם ולא עושים ככה. אם יש לך שליחות, נכון? הרבי זה כמו הרייץ, הוא יודע שלא אכפת מה שיקרה בגשמיות, ברוחניות, בריאות או לא בריאות, אל תעזוב את השליחות. השליחות היא זו שמגינה על הבריאות שלך. זה השליחות דווקא. זה המקור החיים שלך, נכון? סליחה, אתה מפיץ חיים, שליחות זה להפצת חיים, זה לא הפצת תעמולת פרופגנדה. אתה מפיץ חיים. אז ברגע שאתה מפיץ חיים, אתה מקבל חיים. נכון? אז זה מוסר השכל לכל אחד ואחד מאיתנו, שכל אחד יודע את השליחות שלו. אם לא יודע, צריך לדעת, צריך לשאול, להגיע להבנה שהשליחות שלו זה כך וכך וכך וכך, ולכן יש לו הגנה. לחיים, לחיים, לחיים. קשר זה יהיה הסיפור, סיפור אמיתי. והרב מנטליק היה ראש ישיבה עד מאוחר מאוד, עד שנות ה-80. הוא זוכר אותו, היינו שואלים אותו שאלות, בהלכה הוא היה חכם וחסיד, ממש. קשור לערבי, אהבת ישראל גדולה מאוד. בקיצור, רבים שואלים את השאלה המתבקשת. שאלה מתבקשת זה אנחנו הדור השביעי, נכון? אם אנחנו הדור השביעי, זה ארוך. דור המדבר זה היה 40 שנה. זה לא יותר. ואנחנו דור 72 שנה. זה שם אב. זה הופך להיות אב. גס. זה כבד. למה 77 שנה? לא, שהרבי לקח את הנשיאות בשנות 50. אנחנו ב-2006. זה 72 שנים. בקיצור, זו שאלה מתבקשת. כמה יכול להיות דור? נכון? הגלות יכולה להאריך ככה. והרבי עונה על זה בשנת תש"ט ו' או ז', לא זוכר,
הוא אומר בי"ט כסלו, למה בעצם כל גדולי ישראל, כל גדולי ישראל האמיתיים שהיו, היו יכולים להביא את הגאולה בשבילם, לפחות בשבילם. לכפות את הקדוש ברוך הוא שיהיה גאולה. נכון? והוא שואל למה הם צריכים למות, להגיע להקיצו וירננו שוכני הפך. למה? כל גדולי ישראל מתים, הולכים לעולמם, אז למה הם לא אחת ולתמיד לא מקבלים את האפשרות להביא את המשיח? אז זהו, נגמר הסיפור. והרבי עונה שבפרשת וישלח יעקב אבינו עושה שלום עם עשיו, ועשיו מציע לו ללכת לשעיר, מזמין אותו לשעיר. ומה אומר לו יעקב אבינו? סליחה, אחי היקר, אומר הילדים רכים, ודפקום יום אחד. אומר הילדים רכים. הרבי מסביר שמה זה הילדים רכים? אומר אני מוכן לגאולה איתך, אבל מה לעשות עם הילדים רכים? זאת אומרת, אפילו אם אני מוכן, הדור, הילדים של יעקב זה הדור של הצדיק, בכל דור. הילדים רכים הם לא מוכנים, יש להם הרבה מה לעשות, הם לא מוכנים לגאולה. אז מה יקרה אם הילדים רכים יקבלו את הקצב, המהירות של הגאולה? נכון? ימותו. מה זה ימותו? אז הרבי מזמין מה זה ימותו? שהאור הגאולה יהיה כל כך חזק, הצדיק יסבול את זה, אבל הילדים לא יסבלו. זאת אומרת, יהיה דור שיהיה עיוור, שהאור הזה יסנוור אותם, והם לא יהיו כלים לקבל את הגאולה. וזה הצדיק לא רוצה לסכן. זאת אומרת שאם אשר לא הגיע, נכון, זה לא בגלל, וכל הצדיקים הולכים לעולמם ושוכנים באפר עד שיקבלו את הסימן שהקדוש ברוך הוא יאיר אותם. זה כדי לזכות את יהודים ועוד יהודים ועוד יהודים ועוד יהודים שיקבלו את הגילוי המשיח באופן של כלים ראויים. ומה הכלים הראויים? תורה ומצוות, שיהיה להם תורה ומצוות. אז הרבי עונה על השאלה. זאת אומרת, זה לא שאלה בעצם, זה כל יום שהם הולך, יש עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד שמתקרב, נכון? שעוזב את האכזבות של הממשלות ושל ואומר שעל מי להישען, אבינו שבשמיים, אז הוא חוזר בתשובה. וזה אנחנו לא יכולים למנוע. אי אפשר להגיד אני את נפשי הצלתי, אני מסודר, חזרתי בתשובה, אני מקיים כל המצוות בהידור, מה אכפת לי שהבן דוד שלי לא התחיל את התשובה שלו, נכון? לא, אתה צריך לרחם. אז כשם שהצדיק מרחם על הדור, אנחנו חסידים, אנחנו צריכים לרחם על הדור. מה עם ילדים? כמובן. מה עם הילדים שעוזבים?
מה הילדים שעושים? בחירה חופשית, מה אתה רוצה לעשות? בן אדם שקשה עם עצמו, איך הוא יכול לעזור? איפה התועלת? זה הבעיה. איפה התועלת? אם מצד אחד יש יהודי שמתקרב ושניים שעוזבים את היהדות, עוזבים את ה... אפילו אם הם עוזבים, כמו שאתה אומר, קודם כל הם לא עוזבים. שעשו סקר, שכל אלה שנשכו, כמו שאומרים, על הרוב חוזרים. הם תואמים את העולם החילוני, עולם הדיסקוטקים והשטויות, אחרי כמה חודשים או כמה מגלים שזה לא... זה לא מי יודע מה. נכון? הכרתי מישהו שהוא אמר, אני מקנא בחילונים שהולכים לדיסקוטק, יש בנות, יש אקשן, אצלנו זה בית הכנסת ולחדודי, אחרי כמה חודשים שהוא הצטובב, הוא גילה שהעולם החילוני הוא עולם אכזרי מאוד, אכזרי ביותר. אצלנו, נכון, זה משפחה, היהדות זה משפחה. אתה הולך בעולם החילוני, אתה רואה שאנשים עושים מכות תחת לחגורה, בעבודה, ביחסים בין בנות לבנים. זה לא בכלל, זה לא גן עדן, אלא אנשים מסתכלים בזה מרחוק. הם לא יודעים, אם אתה נכנס בפנים, אתה רואה שזה עולם מאוד לא סימפטי, לא ידידותי, אז הרוב מוחלט, לפי המספרים לא שלי, של העיתונים, ידיעות אחרונות וג'רוזלם פוסט, אומרים רובם של האנשים שנושכים חוזרים. זה א', ב', אפילו אם בן אדם חס ושלום עוזב, מה? כל המצוות שהוא עשה, הוא עשה, זה רשום. לא הולכים, חוץ מהמקרה שהוא יקלל את כמו שאומר הרמב"ם, מי שאומר, חבל על המצוות שעשיתי, אם לא אכפת לו, בדרך כלל מה אומרים? תרמתי, זה היה, זהו, הנחתי תפילין, עשיתי מצוות, עכשיו שלום. אתה לא מתחרט? אז זה רשום. אז זהו. זאת אומרת, לפי עינינו, זה כואב. זה לא סימפטי, זה מפחיד. צריך לעשות את הכל, שהילדים ימשיכו, כמו שהסברתי על המנהג. אבל לא משנה, זה השיקול של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יש לו שיקולים משלו. מה לעשות? מה אתה רוצה לעשות שכירים עם הקדוש ברוך הוא? ברת פר. אל תעשה ברת פר עם הקדוש ברוך הוא, שכירים זה לא יעזור לכלום. צריך להתפלל שבין רגע, כיוון שבן אדם חוזר בתשובה ברגע חדה או בשעתה חדה, בן אדם, נכון, חוזר בתשובה בין רגע. לא כמו שאנשים אומרים, אתה יודע למה חזרתי בתשובה? חשבתי טוב, שנים, עשיתי מה אתה חושב? שאתה חזרת בתשובה, זה הקדוש ברוך הוא שהעיר אותך. ככה זה, מה הבן אדם חושב הוא חזר בתשובה? אף אחד לא חוזר בתשובה, זה הקדוש ברוך הוא מחזיר אותו, נותן לו סוויץ', להגיד, יאללה, אני מתחיל דרך חדשה. אז אותו דבר, כשם שהקדוש ברוך הוא בן רגע יכול, נכון, לעורר, להעיר מיליוני אנשים, אז אותו דבר תתפלל שהקדוש ברוך הוא יעיר יותר ויותר ויותר אנשים, לקצר את הטווח. מה אתה חושב? שאני טוב לי בגלות,
אני 50 שנה במאמץ הזה, 50 שנה, יובל. אז אני ממשיך. למה אם אתה לא ממשיך, מה זה? אתה תעשה יותר טוב. אם אתה נופל ברוחך, אתה מתייאש, ואתה אומר, אוי גוואלד, זה יעזור למשהו? אז הפוך. תן חיוך, תן שמחה לאנשים, תגיד להם כמו רבי נחמן, אסור להתייאש, אסור להיות עצוב. הפוך, תעשה מלחמת תנופה נגד היצר הרע שלך. נכון? אמרתי, חזרתי בתשובה עכשיו, נכון? כל רגע אני לומד תורה. למה? ככה כתוב, אם אתה לא לומד תורה כל רגע, אתה נקרא רשע. נכון? זה תניא מפורש. זה תניא מפורש. בן אדם שאוכל גלידה חלבי אחרי סטייק, הוא עבר רק על דרבנן. בן אדם שיש לו 2 דקות ופתר את האייפון במקום לפתוח משנה ברורה או מאמר חסידות, הוא עובר על השם, נכון? שם בזה. כרת תכרת. שאכל עוף, לא סטייק. לא, אפילו סטייק בשר מחפוד, גלט, ואחר כך הוא אכל גלידה חלבי בכוונה, הוא עובר רק על מצווה דרבנן. בשר וחלב זה לא בשר וחלב, הוא עשה ברכת המזון ואמר, אני הולך לבן יהודה, הולך חלבי עכשיו. הוא אומר, גמרת! אתה רק אמרת לי על יסוד רבנן, סך הכל, נכון? אבל אם אתה לא פותח ספר כשיש לך 2 דקות, אתה עובר על כרת תכרת. אנחנו מרגישים את זה? אז אני חזרתי בתשובה, אמרתי, יאללה, נחזור בתשובה. ולמה? שאם אתה, בנימין, תפסיק להפריע לי. אם לא כן, אני מחזיר אותך לשטרסבורג. הוא מתרגם. לא, זה הולנד, הוא נגישך ועבר השעה אחת. בקיצור, אנחנו צריכים לחזור בתשובה. זה לא... זה הפתרון היחיד להביא משיח בן דוד. לחיים, לחיים, לחיים. בא מצד הזה שהנפש האלוקית היא עטופה, היא בתוך כלוב של הנפש הבעמית, שהיא אומרת את הרצונות שלה בעיקר. היא מרגישה שהאלוקות זה הכל טוב ויפה בספרים, אבל אני פה המאן דאמר. וזה חוץ מהצדיקים או הבינונים שיש להם יותר רגש לגבי יש להם את האנטנות שבשבילם לעשות עבירה זה דבר מופרך, זה לא ייתכן, כמו שאצלנו לקפוץ לאש זה מופרך, אבל אצלנו זה לא מופרך. ומאיפה זה בא? מאיפה זה מגיע העניין הזה? זה בא, אז הרייץ אומר שזה בא מצד הרוח שטות, שלולא הרוח שטות הזו אז היהודי לא היה מסוגל בכלל לעבור על רצון הקדוש ברוך הוא, אין במצוות עשה, אין במצוות לא תעשה, אין בכל מה שקשור לרצון השם, גם בעניינים של חולין, שיהודי נדרש להתקדש גם בדברים המותרים. אז, אבל השאלה, איך אנחנו יכולים להתפטר מהחוסר רגישות הזאת? איך אפשר לצאת מהמצב הזה שאני לא מרגיש שהעבירה זה דבר כל כך נוראי שאני לא יכול לעשות את זה. לא רק עבירה, כמו שאמרנו, כל דבר שהוא נגד רצון השם. איך אפשר להגיע לרמה כזאת שיש לי עכשיו לא רק מודעות, אלא רגש. מודעות לכל אחד יש את המודעות, כמו שהרב אמר. מי לא נופל בעניין הזה של ביטול תורה? חוץ מאלה שצריכים לעבוד, לא מדובר על זה, הוא דיבר על מקרים שבן אדם סתם, יש לו זמן עכשיו, אין לו שום דבר לעשות. אז תפתח ספר במקום לפתוח את טלפון כל הזמן. אז מאיפה זה? וחוץ מהרגילות, יש לנו 2 דברים, גם את הרגילות שאנחנו הורגלנו, שאנחנו כל הזמן מתפקדים כמו רובוטים,
אנחנו רגילים לעשות את זה מתי שיש לי זמן פנוי. אז ההרגל שלי אומר עכשיו, תקדיש את הזמן הזה לעניינים שקשורים ליצרים שלך. לא לרצון השם, אלא לדברים שאתה אוהב לעשות. וחוץ מההרגל, יש גם את העניין הזה שאנחנו לא מרגישים איך שהקדוש ברוך הוא עכשיו מסתכל עליי, והוא מצפה בכיליון עיניים שהבחירה שלי תהיה בהתאם לרצון שלו. תגיד לי, בסדר, אוקיי, אבל איך אנחנו יכולים לצאת מהשגרה הזאת, מהברוך הזה, שאנחנו נולדנו ככה, קיבלנו כל כך הרבה הרגלים, ועכשיו לשנות את זה, אני הולך ברחוב. ההרגל שלי זה להסתכל בכל מקום, אוקיי? נדבר אישית, אני מסתכל בכל מקום, זה לא פשוט להסתכל על הרצפה כמו החסידים של מי מסתכל על הרצפה 400 כמו שהשולחן ערוך מבקש? זה לא פשוט בכלל. אם היה לי נשמה גבוהה, נשמה של צדיק או של בן אלים, אז אני יוצא בחוץ, אני יודע שאני יוצא בחוץ, אני בשעת מלחמה. היום לצאת מהבית מדרש, לצאת החוצה, זה מלחמה, אבל אנחנו לא מודעים, אנחנו לא יוצאים מוכנים. אז ברור שתיכשל. אם אתה לא יוצא מוכן, אתה נכשל, כי יש לך את ההרגלים הלא טובים וגם את החוסר רגישות. אז מה? איך תתמודד? איך אתה יכול להתמודד עם היצרים שיש בחוץ? זה נכון לגבי כל שאר העניינים. לגבי כל שאר העניינים אנחנו במלחמה תמידית, ועד כדי כך שיש פתגם שאומר שאם יהודי הוא לא יודע שהיצר הרע הוא עומד מעליו עם סייף, הוא מוכן להתיז לו את הראש, אם הוא לא מודע בזה, אז הוא כבר, כנראה שהראש שלו כבר... כן. אז זה כבר לא מחובר לראש. זה הדבר שאנחנו צריכים להיות כל הזמן עם המודעות הזאת, שהרי"צ אומר שבשביל להתקרב לקדוש ברוך הוא, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, זה על ידי זה שהוא קודם כל מוכן להתמסר לקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב בתניא שקראנו היום, שהיהודי הוא מוכן לעשות את כל השטויות בעולם, אבל במה שקשור לאמונה בהשם, זה הוא לא מוכן. איך זה? אתה מוכן לעשות את כל השטויות, כל החיים, אבל כשקוזקים או נאצים באים ואומרים לך לכפור באחדות השם, אפילו אם היית רשע כל החיים, זה אתה לא מוכן. למה אתה לא מוכן? כי הוא מסביר בתניא שהשטות, הרוח שטות יכולה לכסות עד דרגה מסוימת של הכוחות הגלויים של הנשמה. אבל כשזה נוגע בעצם, שזה נקודת החוכמה של הנפש האלוקית, אז פה הוא כבר לא יכול לשקר ולהגיד, אני אעשה את מה שמבקשים ממני, ואני יודע שאני עדיין קשור לקדוש ברוך הוא. לא, הוא אומר שאפילו בדבר שהוא סתם אחיזת עיניים, להתכופף מול פסל, הוא לא מסוגל. גם אם הוא לא מאמין בלב, והוא מוכן לקבל עינויים ואיסורים קשים, רק בשביל לא לכפור באחדות השם. איך זה יכול להיות? זה בא מצד העניין הזה, בגלל שעד רובד מסוים אני יכול לשקר לעצמי שאני עדיין קשור להשם, אבל כשמדובר על התקשרות עם הקדוש ברוך הוא, שאני עכשיו מבקשים ממני לכפור בהתקשרות עם הקדוש ברוך הוא, זה אני כבר לא יכול, זה עד כאן, כאילו, עד כאן אני לא יכול. וזה עניין שהרי"צ אומר לנו, שאם היינו מודעים שבכל דבר שהוא נגד רצון השם אנחנו מתנתקים, יש איזשהו נתק, הנתק הוא לא שווה בכל עבירה, אבל בכל זאת, אם היינו מרגישים עד כמה הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו להיות כל הזמן בהתקשרות, בחיבור עם הקדוש ברוך הוא שהוא רוצה להעניק לנו רק טוב, אז לא היינו מסוגל מלאכתו. ונסיים עם העניין, עם האמרה הידועה של רבין נחום מצ'ורנוביל, אם אני לא טועה. נכון. לא, זה לא רבין. מרדכי מצ'ורנוביל, שהוא אמר שהעבירה הכי חמורה
זה שיהודי הוא לא מאמין שהקדוש ברוך הוא אבא שלו. החוסר רגש של ההתקשרות שלך עם הקדוש ברוך הוא, זה לא רק הפתח, זה חטא בפני עצמו. אז לחיים בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את כל הכוחות להתמודד עם הרגעים האחרונים של הגלות, וכבר לא נצטרך להיאבק עם כל השטויות שיש ברחוב, ולא רק ברחוב אלא גם בתוך הנפש הבעמית שלנו, ונזכה תקף ומיד ממש את גלות של מלכנו משיחנו. אמן! David Cherki, David Douziel, laissez parler le rabbin. On voit comment tout Ashgaha pratique, quoi, que Nissachar, הוא מדבר רק על לפי החודשים, כן. Non, tu peux parler en français, parce qu'ils sont partis tous. Il commence à le faire. D'après les mois de... Tous les anglicans sont partis. D'après les mois de l'année, donc il dit Stam, il dit Shvat. Il dit quoi? On n'entend pas. Sur Shvat... Le Bnei Issachar. Le Bnei Issachar. Distinctement. Sur Shvat, le mois de Shvat. Le mois de Shvat. Déjà, il parle pas beaucoup sur le Shvat. Mais il dit deux choses. Il dit d'une part que le mois de Shvat, ça correspond à l'être tzaddik. Pourquoi? Hein? Bah, c'est parce que c'est le Sefer Yetzira. C'est marqué dans le Sefer Yetzira. Toutes les otiotes qui ne sont pas de touche de Dagesh, il y en a 12, et il y en a 12, ça fait Chutz mi Emesh, Aleph Mem Shin. Donc le Bnei Issachar, toujours il ramène la lettre du Sefer Yetzira dans chaque mois. Donc le mois de Shvat, si on prend les lettres sans Dagesh, je me souviens plus lesquelles d'ailleurs, mais c'est à partir de Vav, Zayin, Chet et Vechen Ala, la 12. Et Tzadik, c'est celle qui correspond au Chodesh Shvat. Le Shvat. Et le Chodesh Shvat, il correspond à la tribu d'Asher. Asher qui correspond à Yud Aleph Nissan. Donc j'avais lu ça, là, quand même. Il y a quand même beaucoup de Ashgaha Pratit, et d'ailleurs, je ne sais pas si tu te rappelles, on avait trouvé ça à la Yeshiva, ça c'est pour ça rien à voir, mais on dit dans Bereshit bara Elokim el Shamayim et Haaretz, il y a toute la Torah, je ne sais plus qui dit ça, peut-être le Gaon, etc. Et même dans le mot Bereshit, tout est contenu déjà dans le mot Bereshit. Et si vous prenez Bereshit, bon, en utilisant une lettre deux fois, mais ça fait Rabbi Tafshin Yud. Donc déjà dans Bereshit, vous avez déjà le... C'est à peine orienté là, hein, vous êtes orienté. On a déjà le... Non. Ah, vous voulez que je parle, alors je vous dis des Peraot, la Torah. Rabbi Tafshin Yud. Ouais. Tout ça, c'est des signes, et des signes. Tchaïkovski, il a fait le signe, et nous on veut le lac.